إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hơtan hơtan mi wa tơ sơai muslimin dan muslimat tŭng pih kông lu hormat. Pă mlam ni tui wăl mă tơm kâo hơbang tơkai hŏng mi rien tui sirah atau jiwek perbuat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Raudatul Anwar fi Sirati An-Nabiyil Mukhtar. Jơnăn mi rien tui gai ni, insya Allah, tui akan bơjai mơnggơng bŭ klah tơmnĕk tơmdong rơbah phŏng Quraish, rơbah phŏng aga-aga kông pơchăng hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Phŏng aga-aga kông hơbom tui dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh. Dan jơnăn gai phŏng ñu čĕ, mana ñu lĕ, phŏng ñu čĕ kul ka ôn tŏ ngă pap, ôn tŏ păt phŏng aga-aga tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ten jơnăn tui akan thâo lĕ ta gơng gao ñum tui kĕ mơnơ̆ng di dalam mi rien ni. Mi rien tui tui thâo ploh ya lĕ Abu Talib, miu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kông jia mơnuih hơgang kông hâu tui bŭ dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ôh, tetapi kơt ka pia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kơt ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jơnăn ti pel đail phŏng Quraish ñu đô khăn Abu Talib năn pơkôl Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bơgai pă phŏng ñu, maka Abu Talib hâu pơm pơkôl ôh, tui nao wơ̆ Abu Talib kơ hâu pơtăm mơ̆ng kabilah Bani Hashim dan Bani Muttalib. Ôn tŏ kĕ, ôn tŏ ka pia, ôn tŏ čơkă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tŭng pih ñu kơ hâu, mana ñu lĕ, kơ hâu yŭl prôm, kơ hâu člai tap hŏng Abu Talib, miu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun agang Islam atau kafir kơđeh, kơ člai tap hŏng bŭ sna rơbah Abu Talib tŭng pih kâo. Jơnăn ngă bơi phŏng musyrikin kăn tơ čơbŏk čơbăl. Kăn tơ čơbŏk čơbăl. Pel đail phŏng musyrikin pơrajai găl găl lơbăč kăl, kông phŏng ñu pơjing ngă ti ngŏ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yua kơ aga-agang Islam năn gai. Jơnăn phŏng Quraish kơ hâu ƀôh Bani Hashim dan Bani Muttalib tơm kâo. Dua kabilah ni ti ngŏ bŭ gak sa ka pia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jơnăn ngă bơgai phŏng musyrikin kơ jĕ kơ pơtăm ti lơbĭ Khif Bani Kananah, lơbĭ năn kơ ti pel ni kơ Masjid Mina. Masjid Mina. Tơm kơ ôn tŏ kĕ, ôn tŏ phŏng ñu săk sa iâu mawqif, Ngă yơpao mơ̆ čơnơh ti ngŏ phŏng tŏng pih năn. Phŏng ñu piphiaksa, musyawarah, hơbăng yơ, hơbăng tơkĕ mơna lĕ kŏng kŏng. Sehingga ƀeh tal nao đom noh srai kŏng zalim. Mơna lĕ đom noh srai kŏng kơjeh. Kŏng phŏng ñu pơrơña ti ngŏ gơ̆ng năn. Sua lĕ đom noh srai kĕ, phŏng ñu čĕ wĭ thiên đaka ti ngŏ phŏng Bani Hashim ten Bani Muttalib, Al-Muttalib. Kŏng tŏng pih kâo năn hâu tam kâo atâo ai kơphiăp kâo ti ngŏ pŭ čơkă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua năn ngă pơai phŏng Quraish. Phŏng ñu klah tơmnĕ tơmnong hŏng Bani Hashim ten Bani Al-Muttalib. Yua năn phŏng ñu kơ čĕ wĭ thiên đaka. Kơ čĕ wĭ thiên đaka lĕ hâu pơai phŏng Bani Hashim ten Bani Muttalib năn nikah hŏng phŏng ñu ôh. Yua năn gai phŏng ñu hâu kuăm trô ôh gai. Ten hâu pơai he geng tŏ lĕ hŏng phŏng Bani Hashim ten Bani Al-Muttalib ôh. Ten yua năn gai hâu pơai tŏ hŏng kâo ôh, hâu pơai tơmơi ti tơlăm sang phŏng ñu ôh, hâu pơai mơyei kâo ôh. Ten yua năn gai kơ hâu pơai phŏng Quraish năn tơtuôl mơ̆ pŭ čô ča ôh đăč khat. Yua năn mơna ñu lĕ phŏng Quraish kơ hâu ti mda ôh ăn lŏm tôn nao pă Bani Hashim ten Bani Muttalib năn. Sehingga ƀeh tal phŏng năn, mơna lĕ Bani Hashim ten Bani Al-Muttalib năn pơkŭl Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pơai phŏng Quraish ăn tŏ phŏng ñu pơmtai. Yua năn phŏng Quraish kơ hâu ai kơphiăp kâo ti ngŏ wĭ thiên đaka ni. Yua năn gai hâu kăn tha đơ năn ôh gai kơ phŏng ñu hâu gă ti ngŏ pơai ha sa. Gă ti ngŏ pơai ha sa ten mơ̆ pơai năn nao čĕ ti tơlăm Ka'bah. Ăn tŏ kơ ăn tŏ pơai manusia tơm pih kâo ƀôh. Yua năn ti pê năn geng kŏng gă ti tơlăm pơai năn kơ ngăn ñu Baghid bin Amir bin Hashim. Geng kŏng gă ten mơ̆n čĕ năn. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kơ dua pơai čơlaka ti ngŏ geng kŏng gă năn. Yua năn Baghid bin Amir bin Hashim. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ tơtuôl mơ̆ pŭ dua kơt ngă pơai geng kŏng gă năn kơ pika tơngăn atâo mơnưng mơ̆ng čơnao tơngăn ñu. Yua năn ngă pơai Bani Hashim ten Bani Muttalib năn kơ phŏng ñu klă, mơna ñu lĕ hâu gin nao lơpĭ phŏng ñu wơ̆ ôh, walaupun geng Muslim atâo geng kafir kơđeh, melainkan ta Abu Lahab. Yua năn tơ hơtai mơ̆ng năn ploh kơ phŏng Quraish kơ ñu klah tơm pih tơmnĕ tơmnong. Hâu kăn tha đơ năn ôh gai kơ phŏng Quraish ñu klah mơ̆ng pŭ kă ke. Mơna ñu lĕ hâu pơai geng ngă kă ke năn mơi kă ke hŏng Bani Hashim ten Bani Al-Muttalib ôh. Yua năn ngă pơai tua kabilah năn kơ săt sa. Sehingga ƀeh tal tua kabilah năn mơna ñu lĕ hâu kĕ ƀơ̆ng ôh, ƀơ̆ng la kơyâo. Ƀơ̆ng la kơyâo sehingga ƀeh tal lĕ gŭp nao kăn tơmăn. Ten sehingga ƀeh măt săp kơmai kơmai ten anư̆ neh, anư̆ neh năn kơ pơgao, pơgao kĕ, pơhe mơ̆ng pŭ kăn. Yua năn hâu hơkĕ ai nao tal phŏng kŏt ôh. Mơ̆ lĕ nao tal kabilah Bani Hashim ten Bani Al-Muttalib ôh, mơleng kăn tai hŏng pơtnao. Yua anăn hơpian lai gang pe nao hŏng pơtnang kơ mta gang khă. Yua anăn pŭ nao tal Hasan Asa kơ nao tal hŏng pơtnao. Mơ̆ ka ti pên anăn kơ Hakim bin Hizam. Kŏt hâo mơ̆ pơgah salai. Mơ̆ pơgah salai anăn nao pơgai mĭ kăt, nao pơgai Khadijah radhiyallahu anha. Mơ̆ ka gang kai kai kĕ anăn kơ hâo ach tơpĕ mơ̆ng lơpĭ kabilah anăn hâo ôh, mơleng kăn tai ti tơlam blan blan hurum. Mơ̆ lĕ blan blan kông Allah Subhanahu wa Ta'ala khă hâo pơgai ngă sơngkriêm atâo msŏk ka ôh anăn kơ phŏng ñu lŏ tơpĕ mai. Ŏn tŏ tuah mơkơnăn atâo plai kĕ ƀơ̆ng. Mơ̆ ka ti pên anăn phŏng Bani Hashim ten Bani Muttalib anăn hâo ach plai kĕ hâo ôh, mơleng kăn tai mơ̆ng krŏm kông pe kĕ kĕ mơ̆ng ka ngiu nao čŏ nao. Mơ̆ ñu lĕ gang kông kă ka mơ̆ng ka ngiu plai Mekah anăn, ploh nao pêl ăt čŏ plai Mekah, ñă pơgai Bani Hashim ten Bani Abdul Muttalib anăn nao plai tui jơlen. Tơtăpi ahlu Mekah, aga kông tŏ ti Mekah anăn, kơ phŏng ñu čă kâo ktơ̆ yôm, mơ̆ ñu lĕ kĕ tơmđĭnh atâo prăp pơna mơkơnăn ƀơ̆ng tŭng pih kông gang pe čŏ Mekah anăn, nao tal tơngăn ahli Mekah kơ ahli Mekah čă kâo čă kăn ktơ̆ yôm ti ngŏ gang kông plai anăn, či pơsah ti ngŏ kabilah Bani Hashim ten Bani Muttalib. Ktơ̆ yôm ŏn tŏ kĕ, ŏn tŏ pơgai phŏng kăt hŏk kơ sa plai ôh. Ktơ̆ yôm čiêt, yua anăn ngă pơgai phŏng kăt anăn hŏk kơ sa plai ôh. Yua anăn tơ iêu lĕ, walaupun สถานภาพ hina lahua dua lai kđeh. Tơtăpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ ta ƀơ̆n pŭ dakwah kăt kông. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hŏk kla ôh mă hĕ čơta pŭ dakwah kăt walaupun hina lahua dua lai kđeh. Walaupun djao gang ngă tam. Mơ̆ lĕ găl găl jơnih mơ̆ng pŭ muamalat, ten yua anăn gai, mơ̆ng pŭ kă kai, gơ̆ng mơ̆ lĕ muamalah tŭng pih anăn kơ phŏng Quraish ñu pơkloh hŏng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ten aga gang kông tui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ten aga gang kông kuam trô, atâo čơkă găk sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kơ yua tơ thâo ƀeh yơh lĕ aga gang kông čơkă Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anăn hâo đơ tai aga gang Islam ôh, tơtăpi mơta aga gang kai mơ̆ng Islam gai. Kơ yua mơta Bani Hashim ten Bani Abdul Muttalib, yua anăn lĕ kâo. Tŏ kơ lĕ băt mơnčia rơbah Abu Talib, mĭ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ ta ƀơ̆n pŭ dakwah kăt kông. Walaupun djao gang ngă zalam ti ngŏ phŏng kăt dua lai kđeh, tơtăpi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tŏ ta ƀơ̆n pŭ dakwah kăt. Či pơsah kơ ti hơgai hơgai kông mơta aga gang mă ngă haji ti Baitillahil Haram. Yua anăn tơ thâo ƀeh yơh lĕ ti pêl đai rơđâo haji kơ mta kabilah lu lu. Phŏng ñu kơ ngă musafir, ŏn tŏ mă ngă haji ti Mekah, ti Baitillahil Haram, ti Ka'bah. Yua anăn Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăt mơ̆ ơkah ni yơh, ŏn tŏ kĕ, ŏn tŏ dakwah phŏng kabilah atâo kol sơbon, kol sơbol Arab, pơgai thâo kưn Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bơai thâo kưn agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, ten bơai kơbă tui jơlan Công giáo, atau agama Công giáo, nơ ñu năn agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn tŭng pih ni kơ jia mê rien samrăp tơgai tŭng pih kâo, jia agang kông da'wah nơ toh jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua năn bơai tơgai tŭng pih kâo pih sưng khăm chui. Kơ yua Allah Subhanahu wa Ta'ala hŏng tơgai. Walaupun tơgai tơm, mơnă lĕ upasак, hina lŏ hua ti pêl lăl tơgai kơmpŭng da'wah. Tetapi tơgai thâo lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tŏng tơgai. Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ hŏng tơgai jơnĭch. Hơpian lai tơgai năn yakin atau čơƀaih atau iman hŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala năn. Yua năn tơgai harăp lĕ tơgai tơm kâo hŏng mê rien tơgai kơnao kơnao kĕ. Ten mê rien ni tơgai sơleh đe ni ka, ten insya Allah ti malam kĕ, yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala bơai sehat selamat tơgai akan bơntơ mê rien tơgai kĕ insya Allah. Yua năn đăn lakao sơleh. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.